arfer, ond dyn ni'n gorffan. Prawn da am yr wythnos yn y gegin, Lisa, efo pwdin a peli egni. Ie, yeah, wel, ti'n gwbod, mae lot o bobl yn mynd i wneud chwaraeon dros y penwthnos. Pêl rôd, rygbi, yr seiclo'n dechrau yn Ffrainc gyda Tour de France. Felly, ti'n gwbod, os ych chi'n gweithio mas, mae'r peli bach yn yma yn gret ar gyfer rhoi bwst bach cyflym. Er ni, maen nhw llon byddach da, felly falle yn lle cacen. Ti'n gwbod, os ych chi'n moyn disgwyl ar eich diet. Os ydyn nhw'n llawn ffrwyth am eitha milis, beth bynnag, lle maen nhw'n gallu bod yn rhywbeth gwahanol i far o jocled ydi, er bod ti'n bach yn iachach, er bod egni bod yn bach yn iachach. Mae'n siwgr naturiol. Okay, so mae yna fitaminau yn ogystal a melystra, felly mae hwnna'n beth da. Achos weithiau, ti'n meddwl, mae rhywun eisiau rhywbeth bach melis ar ddiwedd pryd. Ie, a fi'n un o'r un. Gormod, mae'n jyst rhywbeth bach. Ie, ie. Ti'n hoff gwneisio ni'n y byd, Clai Menyn. Ie, wir. Nes byter, wrth y môr. Rhaid, mae hwnna yn dylar cyfan mat i gilydd. Yndi, chai a efo llwyd sbita fan y pot. Ie, fi fydd. Sorry, leid, bob dweud. Ond mewn well byth gyda bach o fel i roi i'r arwyl. Dyna hynny, ni oed. So, mewn fan hyn, cwrter copaned o fel, okay? A ti ar un faint o'r peanut butter yma. Ar un crunchy sydd ydi fan hyn? Ar un crunchy sydd ydi fan hyn, ond dim gwahaniaeth dim. Okay, gallai fe fod yn un y'r llall, dim gwahaniaeth. A ni'n mynd i doddi'r hynna at ei gilydd nawr. Beth arall sydd yn mynd i ddylar holl hyn at ei gilydd yw'r datys. Mae gyda fi datys fan hyn, mae'r hein yn rhai ffres, felly maen nhw'n sticky, ti'n gweld bod nhw'n sticky. A hefyd yr majwl, gofalwch wrth gwrs os chi'n defnyddio rhain, bod chi'n tynnu'r ein garreg yn y mas o'r canol. Sy'n byd gwaith na cnoi carreg yn hytrach na cneuen. A colli dant ar ydyn nhw. Ie, pidwch â ffonio fi. Fi wedi eich rhyfeddio chi. So, datys, ti'n llawn cwpaned o datys yn y mewn. Er bod rhain yn eitha glif, ddim ni ychwanegu jyst dyferyn bach o ddŵr er mwyn rhyddhau'r cyfan cyn cyflon nhw lan. Reit. Mae hwnna nawr yn ddechreuais i'r broses cyn mynd ar yr air, felly dyna'i hwnna mas. A chi'n gallu gweld, os ydych chi'n cael gafel yn hwn, bod yr cyfan nawr yn sticky reit. Okay? Chi'n gallu gweld hwnna. Ond llond pythach a siwgr naturiol, felly mae hwnna yn ffain. Wedyn, siwr na bod hwn wedi toddi, yr mêl a'r peanut butter. Llywch chi ddefnyddio unrhyw butter. Mae'n dod yn ffasiynol iawn, almond butter. Chymru, chi'n gallu gwneud chwipio unrhyw, chwrlio unrhyw gneuen, a mae'r olew'n dod mas, a mae'n dan hytrach na menyn. Achos o'n i wedi synnu pan fi'n glwyd eich achos crai menyn, dyna llythrenol ydi o, jyst cneuen wedi chwipio ar olew naturiol fewn y cneuen ydi o. Chdi'n meddwl bod nhw'n adio. A na ffam, mae'n gwahanu weithio yn y pot, chi'n meddwl? Chdi'n meddwl bod nhw'n adio menyn ar ei gyfer, achos o'n i synnu. Cnau, yn ege cnau, sori, yr hadau wedyn, yr pwmpen, sesame a ffrwythau sych. Right, nawr gydwch chi ychwanegu brigill os ych chi moyn, neu llygeiron os ych chi moyn, tua hanner cwpaned o ta beth ych chi'n dewis. A wedyn fan hyn mae gyda fi muesli gluten-free. Felly os ych chi am tynnu gluten o'r diet, gydwch chi wneud e trwy defnyddio yr muesli ddi gluten. Troi'r cyfan at ei gilydd, a wedyn y peth diwetha sy'n bwysig yw'r almonau yma. Cadw nhw'n gyfan, rhai o'n gyfan ten, a wedyn jyst torri rhai o'n nhw mewn i darnau llai o faint, fe bod nhw'n cadw, troi hwnna, na ni, cadw mewn i'r gymysgedd, a nawr mae'r sbri yn dod, os oes plant ych chi yn y tŷ, nawr yr amser i cael nhw i ddod i weithio. Achos beth chi am wneud nawr yw jyst ffindo peli bach fel hyn, mae hwn dal yn dwym, bach o blawd yr chdilo chi'n arbed mes, a wedyn i gorchuddio nhw yn yr coconut. A dyna i gyd yw e. Yn y cyfan yw e? Na i gyd yw e. Dodi hwnna'n yr oergell nawr fel bod y cyfan yn oeri ac yn creu, chyma, mynd yn fwy caled. A mae gyda chi peli bach sy'n llond dioni. Ie. Chyma, a ti wedi rhoi nhw fanna, mae'n bocs bach neis yn reit i stwrs. Ti'n neud o'n anrheg bach i ddim. Gallai, ti'n rhoi yn ffres i ti, mae dal yn fwy. Mae'n poen i gyd amdano, mae'n gyda'i gadra i losgi fo. Diolch yn fawr. Mae fel jyst pinsiad o rhywbeth bach melus. Ie, yeah, hwn neis. Reit. Mae'n neis yn rhywbeth. Lle mae'r Odri dwi'n mae yma rhywle. Dwi'n dod. Yn redeg mewn. Ie, chi'n iawn. Fi'n iawn, diolch yn fawr. Wel, rydyn ni gyd wedi excited lan ar gyfer y gêm hyn. Odw, Glan Bell. Pari fynd. Pen cymwriaeth Euros 2016, a dyn ni wedi excited o siwn gymaint yma chi'n fan hyn. Mi fydd Elin Fflir yng nghanol o fanzone na'n Sir Fôn. Ac mae fyddai yng nghanol y fanzone yng Nghaerdydd. Hefyd can gan y grŵp Gwerinos, i ddim un o poblogi'r boes, yn addas iawn enw'r gan yw Hogia Ni. Hefyd rydyn ni'n edrych ymlaen at gwyl tafwyl, sy'n digwydd y penwthnos hwn. Fi yna'n rhywun o'r wyl yn dod draw yng nghanol y paratoadau fy nedolau heddi, i sôn wrthyn ni be'n union fydd yn digwydd. Hefyd, gemau
Cymru yn digwydd. Allwch chi'n gredu dim ond 5 wythnos sy tan gemau'r Olympiad yn wario. Felly, disgwyl mlaen at y cyfan, dafwyn fydda'r holl hanes gemau Cymru ar yn cyfan ni fyd. Disgwyl mlaen i weld ti yn y fanzon. Yeah. Be chi ddim yn gweld, mae dyfodd apps yn barod. Ie, bydd hi ni ddim yn wyneb i ni weld. Wyt ti gael yn ymwneud â'i gadw ti'n mynd. Ie, dwi'n ffasio yn cael dydd os ti'n cael cyfle. Pa mae'r hyn mae hyn yn cadw antain wyt ti'n paratoi nhw? Mewn tin wythnos felly. O, yn yr oer gell, gwych chi'r hewi nhw tyn nhw mas yn y ddoli dydd. Mae nhw'n ffein. Mae nhw'n feddwl bod ddim siwgr na dim byd yn nhw. Mae nhw'n lyflu. Wel, cofiwch ma siwgr, o'n i'n naturiol. O'n i'n naturiol. Er bod nhw'n iach, lawn cynhwysio'n iach, bwysig yn fod yn ofalus, di pidio bus agormol hwnnw. Ie. Am 5 munud.